Gejala awal dari batuk pilek itu bisa ada demam, bisa mulai terasa radang tenggorokan, nyeri-nyeri tenggorokan, lalu bisa juga mulai terjadi nyeri-nyeri pada sendi. Nah, itu biasanya gejala awal seperti itu. Namun, kenapa anak-anak lebih mudah terjadi untuk batuk pilek? Karena anak-anak itu daya tahan tubuhnya memang belum optimal, ya. Istilahnya kalau anak-anak jarang menularkan penyakit, tapi dewasa ke anak-anak itu lebih sering. Nah, yang terjadi sering orang tua datang bersama anaknya yang biasanya kena batuk pilek duluan anaknya. Orang tuanya bilang ketepaan sama anaknya. Nah, itu padahal adalah hal yang tidak benar. Itu bisa jadi orang tuanya dulu yang terkena, namun daya tahan tubuh orang tuanya lebih bagus. Anaknya sudah terkena virus, muncul gejala. Orang tuanya masih bagus, belum muncul gejala. Begitu. Penanganan pertama pada anak batuk pilek memang cukup penuhi asupan nutrisinya, ya, yang baik. Hindari pemberian susu dengan dengan kandungan gula yang tinggi, ya. Jadi kenapa susu itu, padahal susu bagus ya, banyak kandungan gizinya, namun susu dengan kandungan gula yang tinggi itu malah semakin membuat peradangan pada tenggorokan. Jadi kalau anak batuk jangan malah dikasih susu, stop dulu susunya, udah minum aja air putih. Nah, tapi air putihnya juga jangan yang hangat, sebaiknya berikan air yang biasa, karena bila hangat atau cenderung panas akan semakin memberikan perlukaan pada tenggorokannya. Nah, lalu pada batuk pilek kebanyakan penyebabnya virus. Virus itu dia pergi kalau daya tahan tubuh bagus. Agar daya tahan tubuh bagus, maka asupan terutama dari buah-buahan itu menjadi lebih utama. Jadi tolong lebih banyak dikasih buah boleh. Bagusnya sih buah naga yang antioksidannya tinggi ya, buah apel. Tapi anak-anak buah apa aja yang suka boleh diberikan. Boleh dikasih semangka pun, yang manis itu nggak masalah. Tapi jangan lupa konsumsi makan nasinya dulu dan sesudahnya minum air putih begitu. Saya Dr. Dani Kartikasari dari Klinik Jejaring Pajajaran, Klinik Kiara Wisada, dan Klinik Itanas. Jangan lupa saksikan Tanya Dokter hanya di channel YouTube PRFM.